yn Oxford Circus yn Llundain ac blynyddoedd yn ôl o'n i arfer gweithio yma. Just ar ôl i fi graddio, oedd o'n job awful, o'n i mor depressed, oedd o'n hunllef. Ond pob dydd o'n i'n gweld y Hare Krishnas, jyst yn dawnsio ac yn canu. Lawr y stir i fel, oh my god, pam ydyn nhw fan'na yn ei saris traddodiadol ac yn canu'r un can drosodd o drosodd ac yn actually edrych mwy hapus na ni. Ydy o, cos maen nhw'n brainwash, ydy o'n cult? Like, dwi'm yn gwybod, dyna fe dwi eisiau ffeindio allan. Guess ma'n hanner 4 yn y bore. Dwi wedi bod fyny trwy'r nos yn gwrando ar syna nos Sadwrn tu allan yn Oxford Circus ddim yn gallu cysgu gwbl, so dwi'n eitha fynedig ar hyn o bryd a maen nhw wedi cychwyn y fan am barod yn canu a falle, so gawn ni weld os mae'r Hare Krishnas yn gallu neud fi'n hapus heddiw i fod wedi cael probably tua awr o gwsg. Pawb yn dawnsio fi gyda deffro a peth cyntaf ydych chi'n neud i rhywbeth really hapus. Efo pobl eraill, pawb gwenydd fel, OK, nice start the day. So fel arfer na I just gael fyny a gael coffi, ond mae'n gael fyny a dawnsio ar kind of yn rhoid yr un fath cic. So dyma di'r mantra, sef y peth pwysica rili yn practis o Hare Krishnas, oherwydd maen nhw'n deud bod Krishna yn dawnsio ar y tafod a dyna sut maen nhw'n teimlo y hapusrwydd yma, y hapusrwydd pur yma, oherwydd mae o efo nhw. Oh, how glorious are those whose tongues are chanting your holy name. Even if born in the families of dog eaters, such persons are worshipable. So everyone can chant, but then to become a serious devotee, one has to be trained. Dyma'r bwyd fama, so da ni'n gyd yn gallu cymryd chydig bach ono fo, mwyn bita efo fo. A mae'r gweddill wedi cael ei creu ar gyfer pawb sydd yma. A mae'n delicious, i fod yn onest. So chi'n gallu gweld Krishna fel diw eitha high maintenance, oherwydd mae angen cael ei bwydo 5 gwaith y dydd, mae angen cael ei newid 5 gwaith y dydd. Ond o beth dwi'n di dysgu hyn, dydyn nhw ddim yn gwneud oherwydd mae Krishna angen hwn, maen nhw'n gwneud oherwydd iddyn nhw, mae'n pleser i roi defosiwn iddo fo. So maen nhw'n teimlo pob peth maen nhw'n gwneud, pob dawns, pob can, pob bwyd maen nhw'n gwneud, mae gyd ar gyfer fo. A wrth gwneud hynny, wrth cael y defosiwn yma, maen nhw'n teimlo presenoldeb fo yna ac yn teimlo fel maen nhw'n gwneud rhywbeth da. I can sense why we would wear dresses and skirts rather than dungarees, but is there a reason? Because of the way the skirt has got that space. Women used to wear it together, also feminine energy from the earth. Yeah, so we can bring up feminine energy from the earth. Yes. Is Krishna definitely a him? Is masculine and the feminine nature is shown as Radha. Is his wife, or is that just Girlfriend? Girlfriend. Oh, they're not married. Yeah. That's naughty. He's married to 10,000 women. He has in his pastimes, yes. Okay, at the same time, or This is controversial. sorry, I'm not qualified to speak about it, by the way. But actually, yeah, he's done a lot of things that we can't do, and because we should not even try to be like him. Ar y funud mae'n rhoi y tilak ar fy mhen. Why do we wear this? It tells you that the soul, this body is the temple for your soul. Nice.
o'n i'n teimlo edrych chydig bach yn self-conscious, a wedyn nes i'n meddwl, OK, na I just neud be maen nhw'n neud, a na I just penderfynu bod fi'n neud hwn fel, like, service i Krishna. A wedyn o'n i'n teimlo mor stupid, achos o'n i'n fel, OK, wel, di o ddim yn neud ar gyfer fi. A dwi'n sylwi, like, OK, so dwi'n cymryd y ego allan o'r sgwrs, ti'n gwybod, then dwi jyst yn neud o mwyn teimlo'n dda, I suppose. O'n i'n poeni chydig bach, so fi ddim yn rili'n gallu, like, relatio i pobl, bas nhw'n gormod ar, ti'n gwybod, another plane ac yn kind of like, oh, hello, we're so happy. Ond, actually, rhai o'r conversations fi gael ar y camera ac off camera, dwi wedi sylwi bod pobl kind of on a level. Maen nhw, obviously, yn gweld bod spirituality nhw a connection nhw i Krishna yn really bwysig, ond maen nhw hefyd yn kind of gallu gweld sut mae hwnna yn ffitio mewn i credoau pobl eraill. Yn dod yma, oedd fi'n meddwl, oedd nhw falla'n pregethu na dyma'r unig ffordd, ond dwi'n hapus i ddysgu, dydyn nhw ddim yn credu hynny. Maen nhw yn gweld bod hwn yn un ffordd i gallu ymuno neu gael profiad o Duw fel maen nhw'n gael o fo. Ar diwedd y dydd, mae'n bersonol, tydi. Dwi ddim yn meddwl da ni'n gallu gael ei deud dyma'r unig ffordd, dyma'r scripture sydd efo'r ateb, oherwydd mae popeth yn subjective. So, a mae'n bwysig defnyddio be bynnag sy'n allan yma sy'n helpu ni gael at y stad yma neu teimlo mwy agos at Duw neu galw hwnna ein hunan neu ysbryd be bynnag jyst i teimlo'n well, really, i teimlo'n hapus ac i teimlo'n llawn ac i teimlo'n fulfilled. Dwi'n meddwl bod wedi dysgu bach yma, ond so fi'n mynd deud dwi'n siŵr bod yn Hare Krishna. Hare Krishna.